Oguz Sport futbol klubu sport hazırlanmakları Türkiye devletindä Samsun Sport klubunnan imzalanmış annaşmaklarına görä geçirdi. Oguz Sport futbol klubu komandanın prezidenti Anatoliy Mavrodin nışannadı, ani hazırlanmaklar verdilär kolaylık sportçulara kendi becermeklerini ilerletmää. Мы в рамках этого соглашения организовали для наших Biz bu annaşmaklara görä iki komandamızı, angılarına U15, U13 yaşında paylanannar girdilär, Türkiyeyä getirdik. Bu buluşmaklar pek faydalı. Onnar kendi becermeklerini ilerlederlär, eni duygular, eni fikirlär peydalanêr. Türkiyenin profesional akademiyasında bulundular. Türkiyenin en anılmış klubların birisinnän tanıştılar. Oguz Sport futbol klubun başının laflarına görä, sport hazırlanmakları kaavilederlär sportçuların uurunu. Положительный опыт, который Bu ii kolaylık uşakların ilerlemesi için. Bän bilerim, ani bu oyunlardan sora onnar psihologiya tarafından da taa kaavi oldular. Onnar kendilerinä başka neetleri hem davaaları koydular. Oguz Sport futbol klubu plana koydu halklararası uurunda sport hazırlanmakları ilerletmää, ki uşakların olsun kolaylıkları profesional uurunu üüseltmää.